Jam menunjukkan pukul 7. Itu artinya gerbang akan segera ditutup 10 menit lagi. Gadis yang kerap disapa Arleta itu sangat menyukai dirinya. Sudah pasti dia akan dihukum. Tidak banyak pikir lagi, akhirnya Arleta bergegas ke sekolah dengan kecepatan yang tidak biasa. Kini Arleta sudah berada di depan gerbang dan terus memohon kepada Mang Jajang agar segera dibuka gerbangnya. Di saat Arleta memohon kepada Mang Jajang, datang seorang guru yang bisa dibilang cukup galak. Kini guru itu sedang bertolak pinggang di depan Arleta. Ya ampun, gumam Arleta dengan ekspresi takut. Putari lapangan 15 kali putaran, ucap guru tersebut. Tapi Bu, ujar Arleta dengan ekspresi memelas. Gak ada tapi-tapi, cepat, ucap guru tersebut. Tidak perlu waktu lama, Arleta segera berlari dengan